Actually, when we talk about city, for city, we're not just facing environmental crisis, right? I mean, city have so many problems. The separation between action and thinking. I think networks are an attempt to overcome these problems. Because people are the roots, the area are the roots. We strengthen them into another quality, another level. The challenges that you found in terms of its content and it being an organization. The initiative, everything should come from the city. History, then the mapping and revitalization. เรื่องคาร์บอนเครดิตอะไรต่างๆปัญหาเขาคือปัญหาเรื่องที่ดินและอนาคต ที่เนี่ยแหล่งทรัพยากรค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เพราะถ้ามองจากพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะมันจะมี We have been doing this kind of research since 2011, right after the big flooding that hit Thailand. What we've been working on is on the issue of climate change and sustainable cities. Our role is more like providing information and data to support decision making at different levels. For city, we're not just facing environmental crisis, right? I mean, city have so many problems, like from human threat, from conflict, from failure of plans, like so working in partnership, like what we try to do, and also try to support some scientific data for discussions to engage more people on the same platform. So how can we plan ahead without just following problems that are facing? Can we talk about water security in the future, food security in the future, and plan now, act now? I'm going to talk about the River Cities Network just because our colleagues are in the room and we are in 35 different places across the globe. The common challenge of degradation of our environment in the form of our water bodies. Serious degradation, pollution issues, rivers being buried, put underground. We try to incorporate also younger scholars and practitioners in the teams. I think our core values apply at all the levels of the network, and there are 3 levels. There's the intra-team dynamics. Every team is very multidisciplinary, so actually you have a dynamic of learning from each other within the team. Martina and Iraj Kumar, leader of our team in Iloilo in the Philippines, in Indonesia, around the Sintang River, here in Bangkok. Called the EPIC model from this network called EPIC, the EPIC and network. It's a model to support obviously the SDGs. The goal is to link universities and cities together. Many students are very innovative and they want to do something good for the cities. So if we combine them together to make some changes. But what is interesting is that we're talking about network. One thing is we fight with data and information. It doesn't have to be like single details, like one fact, but try to be more holistic. Working with community, of course, if you can update that kind of mapping and planning by themselves, because it's more voice. They themselves as individuals will not have a power, especially the poor. You are out, you are not visible. When you have the network, it means you have the platform and you have activity which you keep doing. So you build the power from zero. Key success or the key approach, to actually encourage and also support the network's member. Driver, I think, of a network is actually crisis. I think we try to work, our teams are working on the ground, but also trying to achieve results which are political. So instead of you taking the power of planning from them, you are facilitating them to do the planning. เราจะมาชวนกันทำเมืองอนาคตยั่งยืน แล้วโจทย์ของ New Gen เนี้ยเราจะทำอะไรกันตลอด1 ปีเนี้ย บริเวณวัดตรงนี้คือในปัจจุบันพบเป็นปัญหาเรื่องที่ดิน พื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่หรือที่ชาวบ้านทำกินที่เป็นการใช้ประโยชน์ด้านนั้นสามารถที่จะบริหารจัดการ ก็มีการทดลองมาสามารถออกข้อมูลจากท้องถิ่นได้เลยจะไปขึ้นประกาศจำนวนแล้วก็ไปจะมีตอนที่เราเก็บครั้งแรกที่วางแผนก็คือเรื่องของการใช้ที่ดินทรัพยากรที่เราใช้ประโยชน์แล้วก็เรื่องของรายได้ สร้างกระบวนการในพื้นที่เนี่ยให้มันเกิดระบบนิเวศของอาหารทำพวกเอฟเฟกต์ซึ่งในการที่จะรองรับพื้นที่นี้ให้เหมือนเราเห็นภาพของการทำงานกว้างขึ้นนะคะ ทำไมเราถึงต้องการความยั่งยืนความจริงที่แท้จริงคืออะไรประมาณนี้เห็นถึงแบบพลังบวกแล้วก็พลังอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างส่งมาถึงนิวเจนนะครับถ้าเชื่อมกับตอนเช้าคือการตั้งแนวคิดถ้าเราทำนี้เป็นระบบได้
มันจะได้ช่วยกันเติม มีเครือข่ายแล้วเรารู้ว่าเขาเก่งอะไร เรารู้ว่าอะไร มีโอกาสได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้การมองเห็นโลกมันกว้างขึ้นจริงๆ